Ebisasimiro bonanigo babuli kuinyura abuna abanyangongo abanene chinga kichugo chengera litkolia abanyangongo okwana omo Bishop Charles Saboke nigabiriga kumochia eserikali aso kubarangira gosaba chinga kichemesangerikano nabo igo kwenekya ngati bali kuinyurwa andonsi asiba kuinyurwa no chinga kichemesangerikano asa masabo nabo tugwakanga mbiyamano because ense njale kwagajwa unyentu ale konyora abantu bali kurwana no mwaka ito Jomo Kenyatta abantu bali babanyona abantu barwanite segi abantu babakarunga abantu bali abanene barwanite segi obo bwanete kuinyuru na ndeba kwanwa asinginjo abantu aba na tukurukanora mbayo ebo bwenda kwa masuja because imbagerete enseka bamoyo na ndeke ntukindikia kabira masuja na abantu bali bande bakolire ebintu abantu baro baminyokire abantu baro barandiri baritayire na barandi baritayire mbonda ko bamasuja because bakolire gasi baritayire bairanenka mbabwenda ko bari koko na izinga ki bakolire gasi ngiya baritayire agendo kya gatatu na kumetigoro ase amangana masuja day nga kanisa osege ntokoroka grachi teriko bari koga na iste speech nga na baro barangerigwe bakwane development bakwane keri batagete bakwane mine binyoro bigenderete nga ekanisa ere gusiekerero isiko yamana kobekwa soko saba gwoka nga abarandi baro gasi abano gosaba ndete bya serikali nene serikali ya county gasi itutaliyo gosaba ntuna barai tubwenete ntukonyora konyore nafasi asesere muneria nichisere chindi chikocha igwika ekanisa yanyorekana nga Catholic nerororo erua maoni aye SDA nerororo erua maoni aye na Pentecostal churches nero umuntu yo matoke arua maoni ngaki nkigetakeire inero erabe masuche ngiya na indi bwatete abantu bonsi ebwatete community yonsi na indi bwatete ekanisa yonsi.